51 Ezopeske paramisija nakhavde pi romani čhib. Nakhavja o Selahettin Kryezi. 39-ti paramis kotar akaja pustik. O paramisija si hramime akala abecedaja. Autori e abecedako si o Selahettin Kryezi. I Resuni thaj o Bašno. Jekh dive ali i Resuni ko bašno thaj phenja: Mange avela so tu na there avazi sar to dad. O Bašno jekhata phanla pe jakha thaj lela te kukurinol so po bare avazea. I Resuni astaja le dandenca thaj lela te našol ano veš. O gavune prastasale palo late čingarindoj: I Resuni čorja amare bašne! Kana šunja o Bašno o čingaripe, phenja e Resunake: Akala diline manuša phenen kaj sian čordo olenge bašne. Phen kaj sium toro, na sium olengo. I Resuni putarja po muj te vakarol olenge thaj mukle e bašne. O Bašno ujrinja ano jekh kaš thaj kukurinja: Hovave, na sium toro. I Resuni kana dikhlja so hovavdili, thaj naj kerela niso, geli ko kibaja. Polačhe te trajinavaj, na čhuvavaj bokhalo. Ko na haljola vaj so na haljola romane, šaj te dikhel o alavari ano YouTube e anavea Alavari. Ma bistar, ker akava so dikhe te manglan te de phiko e romanipaske. Dži po šunipe ko javer paramisija.